Richiko litukuli alamisi chitariki ni 3 omutenyo kabere omwaka w'echirifu 2022 abange mwaganyererete wakili itoga igase studio karuta batainganchira arenge traffic nero roro matero ne litukuli alamisi akere para amaisonsi arochi gochidaraja bono musongomano bw'echigari chipigipigi achichagera kero kende oire echinga kyake goikaga igase studio kurende bottom line eringa onyare kobaka goikase studio igobonekera kwa mororire ekine kiorokerero buna Richiko bone nkwana boikera nungonyetere katole kuruga igase studio egera tukumanye togosemie amangana mange igoro ye Richiko anene mono Richiko lero nigo togokwanira igoro yebigambero ose ebigambero mbiro chitofauti tokoiwanga court lakini ntumanyete nga Supreme Court nero, Court of Appeal nero, High Court nero roro ndoli kumanyanga ihonki emineti ekere ekina kya okere High Court nki emineti ekere ekina kya okere ase Magistrate Court ebyo nsibanongo toerera asenjera yobo ikirano no ninche manya kuruororo igobano twakwariganiria asenjera ya bene kigima ikaranso ike bekekero kya kabisa gabo egera tukumanya mange kurugaiga ase studio karibu sana wakili. Asante da Sara na banchwa barigereri na bategereri na nche na advocate Morara George Bwakuma ngokoraria obonogeri bwe Richiko ase Kisii na Nairobi na inde oyomo bwa aba na chama ba the Law Society of Kenya na ase kiombegeto kyaba advocate mbiyamono nande mbiyamona sogo toligereria karibu sana no mwakili ito George Morara Bwakuma Kora Deluxe Building no mwakili ito tokora kera litukuli alamisi igekerata iyo twaro mwakili mungao kurende nere tubwaterero ase studio yeli tukuli rero karto chokwanira igoro yebigambiro wakili kurende tutarasuka mutwe guche kumanya igoro yebigambiro ao aina yebigambiro tubwate guche gucho chiko tutainga Magistrate Court ngige okoreka gusenkereki ekingigambiro ki engana nere engase gazeti yeli tukuli rero ase kigambiro kya Milimani getagetenga abantu bali basibire ase chichera batali mentally fit banyare kwa bakuigurirwa ekero kende bachire babwenire banyorire ubwene bamanye kuirana kero kende bamaye gukora amangana abo yebisibo engane yigantu aburi mwancho murigereria tomuringana kiera aroche kona chabuno koiga ngakero kende antu bali chi batali mentally stable gose obanko bwabo botaikirane tibuya kwigorora nandi bacha se binyoro ngaki baroche bantu bali kachi SMS bandi batebeti gabaigoriro abandi bateba yaya igera cheko ba risk nandi ko bairania ase binyoro korengana naye no mwakili nebirengereri bya ngaki ora kwanira igoro yengane egentege tangene Sara no mwancho mo rigereria we katwanchira nebuna ase ense ya Kenya nense wato bosipole bwo obosasima kerwete ntu akwane tega gase station to kwana igoro ya obosipole no oboene so ase katiba yeto neruete obosipole bwo obosasima yobono ntora abantu tora Kristo ntora abantu tora Islam tora abantu Buddhist aba Hindu na bande baro bakoreka atheist batege nfesa pagans now kwamanya goche yibono nabantu bari okoyena ko obosasima that is a spiritual well-being yomuntu yani okoba ko muntu we ekemoika lakini bone kero gwachire ase ense ya Kenya ase mepake ya Kenya ayena nche bari tokoruku naba citizens bense aba menyi naba nyenense egento gyo togamberane ekatiba ekatiba gaota babona chinguru chonspi chie tochienseye igo chieire ntwabanyane na se kikera sekati so bona kyo ototena ekikera sekatiba na ndi chikuri otogambere buna ayo mukristo ubwata madiri no koyena kore asebuko omo islam abata madiri arase Quran omo Hindu arase madiri egento kere igekuruko egita igo kera abantu mbobwate egento kere madiri ayabakobwate so ase mu Kenya ekikera se katiba yeto
ne katiba karumuni chinguru ase parliament ero siama chikugete aya agotenere bintu gete weka tusike katiba so court yana iwo yana chete yana chete uamuzi yaruete kulingana na abantu aba barware tobongo bari chichera babwato kwe batige ko basege ndongere kuna at the president's mercy the president ne bwate chinguru chuko babwato ka kuruime takiro ne katiba yate na se ake pengera ke katiba kyo bosibori bumonto oyo ruware te wente bosikuko ruwara kwaye abantu aba babwato kwe so ndubwati yada wazende onse we kababwato ku wajeska ege ndonga kwamboria usege ndo toratebya abantu abarigereria na bari barase system aba wakiri bunanche abanyagetari amaoni yabo ento gusangirirwa tusugume parliament tusugume serikali ero siri chiko liguchikotenera abantu abekero basoki ukuru ime kero tokoreta muntu ore barimo onachaneta abantu ange batano ekenyoro na ndu mwerani ekenyoro ekyo abantu bayigubiya usa abantu babe no morene abantu nande baraita abantu so lichikere mwanto kubekwa no muntu yakera sokero kurwe prison ya busongo na kyao cha kurendwa na kyao cha gutenenerwa biyamona sana biyamona so tobeka boronge boikirano igabona uri ukurike karengari kyaye kirike ogotumeke perspective yo mwakili ga ase studio igonga igotoranda ekatiba oseto gotoranda lichiko liense itole ya Kenya lia 2010 bono kogenda singwana itoli tukolia lero amangana yebigambero turachakiranga ebigambero mbirenga tubwate ase ito ya Kenya ebigambero litangani goko bibagana se chi cluster tubwate ebigambero nebinge lakini wono ontete tobi butore osiri tangani tokora bitaba bionsi tumenya kwera no tuchaka ko bibutore bona ekigambere kanene kabisa igokere Supreme Court Supreme Court igetenenere no Chief Justice as the president bono mo Chief Justice gare Martha Koome Supreme Court yatwara abajaji saba abajaji saba baba obai karansi tonto bato mo Chief Justice to na Deputy Chief Justice na abajaji ababande aya ukuru Supreme Court wache Court of Appeal a Court of Appeal nero court ya kabere anana kabisa se ense ya Kenya ne Court of Appeal igebe krase chi station gete buna bono to bate Kisumu to twara Nairobi to twara Nyeri to twara Mombasa echiko because ya obo oremerwa bwa aba judge anga kuno Court of Appeal chinse chinde buna boindi go bwate chikoti ya chikerase koti okere ora ariete etalikerase yere Supreme Court a Court of Appeal na retime koti ya kabere aya go chance kwa mnya go chance chikoti chibono superior courts igo chire a high court a high court boneye na yera se nearly every station ya kere town to dawe kere county ne bwate high court a high court nero ne bwate chi division chaye igatwara family division igatwara commercial admiralty igatwara igatego constitutional and judicial chi section awo ebitengo bibaganire abajaji babekere bakonacha alafu nande igabwa se high court ndobate chi court chire same ranking na chi high court lakini chire specific chire created ne katiba na chi court chire arosigwe chinogera mangana gete aya are ase ense yetu ya Kenya amangana ya gara bera amanene amaremo na mazingara environment and land courts na eya kabere the same rank ne high court yekoro kuna employment and labor relations court eyabone ne yamangana yaba koriegas bunaye igaga Ndizi bunanje Mouse and Company advocate twensi otorikire yoto koriegas inse yomonene getoyomo so employment and labor relations court now gokuruga ntubwate nande binogero binde bibekire bikoguna chi tribunal tubwate chi tribunal nechi ebikao birosiri neri chiko bigo tenenera amangana specific amangana gete aya usikanete ne
no bonogeri bwaye bekeire ponto tena chi business premises rent tribunal eyegete ne tabanta aba yani chinyomba chebyasa aya ntubwate rent tribunal eyegete ne te chinyomba chi chamakazi yagas tomenyate ntubwate cooperative tribunal eyegete ne te amangana ebyombe bicho cooperative ne society ntubwate HIV AIDS tribunal. Eyegete neta mangana usikanete na abantu barwarete nyamoreo na bausikanete na mangana aye nyamoreo. So ntubwate election dispute tribunal. Eyenaye ko gaya na mangana aye chikura. Eye byama okoburukana we byama ime na ande also taliyo koburukana kwe byama ime na abana chama be byama. So chi tribunal na chirocho nchiro. Kwa manya gocha bono de chikoti ya chichinde igo chire subordinate to chiro kase songo subordinate court bono ne chief magistrate court chief magistrate court ne magistrate court ye chibono chire chimuna kisi chief magistrate court etawonja abe kubwango iga ogembonje nero aya mhanga nero aya ntubate borabu ya chibono cha gusingo kwa bona bone chine nyamira nero bone chine chi subordinate court echi chansega na igaga subordinate court ntubwate gente kama bwente konyora ntubwate nande court ekugaya na mangana yaba islam kadi court ne kadi court igete ne chief kadi oyobona nasi abantu bakubwate sheria na maadili ya islam aya nane ntubwate bone court ere same rank ekorokwa court martial ne koti ekogamba mangana y'abana jeshi ekoroba gosire bakorereki maria mate barabumba li subject to ose ichikerire iskoga ndibatenenere lichikorite ne tabanda abeko barwanire maria mbaye ko bori ko maria bare tukoti ejijete iskoga ya ekoti nere maria ekaranzete yabaga kababwate chinyota babegetega bagwikaranza bakubona engwa chetoga koreke nakiya koba babagambe namachikaria ayeri chikori yabo liyegejeshi yes ekoro martial court martial bona ina chichi court bono igora mborie tuchiatana na totena ekoti ya supreme nkiego bona abono otogocha sengenchorera nene mona tutete to understand na ndi tuelewe ositonyale kumanya na go differentiate echikoti chitwatebire mirimo yabonereri gocha ngo break tole down kurende amonto naro batebanga Kenya court ninkieke Kenya court was a city court. Now Kenya court na city court is municipal courts. Okay. Municipal courts ne provision yeri chiko. Muna chi court inchiro special chiko ba created ko rigererie bi nagete ebibi usikanete na particular jurisdiction nani nobo obuare obo egentora akore na ande chire particular gento chi kogayana na okogayana okoro okeya na kuororobia administration of justice okorwa obokena sabantu so a city court for example, ye woche tenena ta mangana mnaya be chi license ye chiga bantu batai ko bugata che bune totebe municipality ya ose a city ya Nairobi totebe abantu ko okubutora ama chikaria ayabe kire ayo botenene bwo mo chiorio monene toro chibona Nairobi totebe no go pageti gari bobe to akaneti chineni chiri che parking fees igo gwato geto tugute chafu katikati ye para okaruzima koroba igoro bachoka neri sakaro karuta para igoro so these are people ba koirwa sich court special courts municipal city court erinde baira nerie amagosa gokeya omo rumbano gose congestion ase koti ya Kibera ose koti ya Makadara ose Milimani chief magistrate court no nyankisi ntu abate municipal court iga lakini tere iranigwa jarenge gaga yani ngoko kore binte bie na iga ko bagazete in other words mwanchu mulirigo kwamanyire ngachi court ne chinyinge chiri mense ito ya Kenya echichiko gaya nebina etobauti kinange talikina kende gionsi ora ire gose high court
igo system nerorore nchire bigambero bigokora emirimo yabo asenseito ya Kenya wakili tutaragenda ko asechi subdivisions nara okoboli ngaki wakire bya akorokwa Richard agoteba mboreri wakili gaki ebintu mbira bito sinyete amalieta buna omoloya montoki omo charge montoki no mo solicitor general any other definition ye lawyer ye charge na solicitor general okay mbiya mono na kikwamoroka Richard mbiya mono asogo torigereria nanda igonta etenkoiranerie asobo toererwe una kwaboriri omo judge otokubaruka na the bench ase eluga yeto ya ege sheria omo judge omo magistrate wose aba tongore bari bachorire kuikaransa kugaya nebina abana bitangane goikobe no somerete Richiko baada ya osomera Richiko goikobe una kwa wasoigwe kwa bera admitted no mu advocate kwa admitted no mu advocate ndio korora tubegete ego sieria eriga buna na ne lisankulie liangondi lirabu likorguna jebali to bugate chimbuche kwamanya gusaine egento yako kuna role of advocates yuko ko admitted no more chief justice asiri chikori ya Kenya so akerore an advocate igo ore admitted yuko ore lawyer utara admitted go lawyer a lawyer muntu onde bugansi osomerete Richiko a lawyer no muntu osomerete Richiko a advocate no muntu osomerete Richiko na akaba admitted as an advocate of the High Court of Kenya no chief justice abuna tofauti kuruwe so akero kwa abeire a lawyer kwa abeire admitted into the role of advocate kwa signirinse obwate namba ekuru kwa P105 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 na license yao yo gokora egasi yo gutene na kotini a lawyer na bego kora keregento eri kama sakara lakini tabwatiri bagatancheiri gutene na kotini kwegerera kera tabwatiri gento gokoro kwa P105 eyunere namba kero monto bwate etobwate namba unique tuansi abatokoro kwa advocate okay kero monto nabate namba P105 kwa twale yawo chimoino yawo 17 this no mwako ulikuwa bete admitted no mwako ulikuwa boro mwali kwa hiyo certificate ya admission bono wa sign kwa bere role of advocate so ekero kwa bere mu advocate wa kore kerogete aba magistrate go kwere miaka 3 okore application eko chi admission chiko bekwa ekero ba ko tangasa na magistrate mbataite ngo mbataite ko likwa eba utangaza twakora chi application nega unkobeka bale na nkiota keiro tware kobo mu magistrate we kobe miaka 3 ukigoro kwa bera se obonogeri bwebina bas kwamanya kobo mu magistrate akeroro mu magistrate bona aje gwikaranse temotwe kugaya nekina kuna chebina gotegerere bina oyina roko ku mu magistrate era nabwate P105 lazima tware P105 umanya utambuka kwa nde bench okay amoine tokuro kwe ba moino gwatambuka kwa nde bench yes okay Richard ingagete kwa nyolre etabutiere gati bono mo judge lazima abo mu advocate rita abe lawyer abo mu advocate amanya wo kokorerwe interview abo mu judge ne miaka nebekire na goika kwa beire ogokora obonogeri bwebina miaka 10 umanya uko be judge experience ya 10 years na iguru umanya uko be judge okay igoto kurwa school of law oba admitted oba advocate oba judge ya miaka nero stipulated umuntu okoira a solicitor tota una solicitor general of Kenya tota solicitor na amarieta na title nchire very unique lakini chire to particular areas of jurisdiction aba America eba koro como advocate bamuruka attorney
Muhatoni. So aba Briton baroke solicitor ose advocate. So ayana marieta tu nere eri ayano monto o signatinse na kwabeiro mo advocate o signate a role of admission o wate pio 105 for Kenya. Was admitted on Britain to Lincoln Inn. Was America admitted into the Bar Association of California. But bona amarieta ya gare tofauti kuruase asore so solista bali orando kena solista George. Ose barista. Yeah, barista. Oso ogenda America. Aba chiklanti mbata Americans osa chindu guna basubati bakunga Attorney George. Na nche na unkwara ke. Lakini bone yene nche rabandoka na wakili ase kesowo. Okay. Yes. Ono nche ntiga mwana wakili. Barista George. Mbiore. Mbiamono. Nara kupoli nande tutara swali ngane lituwateba akoro kwa Dennis, Chief Dennis Kurubu Mwanda. Awateba morning. Ask you wakili, why do we have Kadhi courts and no Christian courts? Mogambi one wakile oyinare chief yani. Okay. Oyinare chief yani. Biamon Dennis kaso kombori riswali elio. Eto buate system ya Kenya. Eko na chaka, nkoro tote buna na chaka. Na tena ense ya Kenya, iye diverse. Eto buate amadiri, ege osasima. Osasima kwa aba Kenya, to buate aba Kristo, to buate aba Islam. Particularly as aba Islam. Aba Islamu mbabuate a system yabo ya maadiri ayari siko na a system ya the civil system ya machiko asinini so ase serikali ya Kenya use lichiko ya Kenya wekatu aliko ba accommodate bona bara accommodate ta asense yonsi ebintu mbira obyanchira sege Islamu bitanchira samadiri basically totebe ekatiba woseri chiko igolira madiri ya the crown that is Britain not to inherit ebinte binge so ebinte binge bira seri chiko ryeito ebire straight to more of Christian norms ebire asobo Kristo mono kubwa madiri ya dini ende yonsi so bintu mbiri binge biranchere torosie lichiko gete wose torosie ekoti yege Kristo kere ekoti ya na machikare in place bona iga encompassity every Christian morality na norms asenge ya origin ye system yeto ye lichiko aba Islam on the other side ebabuate a system where now according to dini yabo na madiri yabo na machiko yabo noroche origere na marriages marriage yaba Islam igere slightly different kurwa se yeto kurwa Kristo so donire ba Kristo banide ti ichiko banide ti ichiko ryoko bagambere kurya marriage because igaita gere monogamous na polygamous lakini bono ba Islam on the other side ebo bwate polygamy eyo lakini anchere taba kungu mpaka ba banne so goika lichiko lyankobekwa liko govern abantu aba na madiri yabo anchere bakugambira so that is why to bwate Kadhi courts Kadhi courts actually exclusively governing amangana amadiri yege edini ya ba Islam nonya succession inheritance nebinto binde ebire tofauti kabisa lakini ebibye ito a setup ya umugambi Dennis ya yega uno ikaranste nyomba na inche ebinto bigo usikanete na inche asenge chitora ba Kristo ebire imaseri chikeri to bwate bonega osama chikari yaro because directly kere ngento tawokora ekere replica of ekiki alenge crown kurwase Britain ya alenge colonizer yetu ngagete wana Chief Dennis Kurubu Mwanda onyorire lichibulia esenjira yobwikirano na injeri yangiranire asenge nchobono mambia kana twasome gazeti umugabano we county ya Mombasa Ali Hassan Joho
murugioye koroko Medina Giovanni babere 10 years nigo aichita sekigambire kyo kathi atagete divorce asinge mba separated mwaka 2013 banyuma 2011 baga separate kwanza 2013 lakini bona gatete divorce wananya kwiburi wae akwenda kathi ngakiata jana na se magistrate court gose aire kine kandonsi wono kuangira niri nakwira niri kabisa kuangira niri kabisa nga Waislamu mbare tofauti ya sinini na maadili ito ya buna ba Kristo tofauti nero okay bia mwana sana wakili wono toche gari ya se chi divisions tuchakere ose magistrate court now buna wachire buna wachira se chi magistrate court the courts na court martial it's same but now chi magistrate court etobuate ranking chi tofauti chi abanogeri usaba gamberi usaba magistrate magistrate court ye koba enena kabisa gere chief magistrate a chief magistrate chi ranking chiro etobuate chief magistrate togatwara senior principal magistrate togatwara principal magistrate togatwara resident magistrate senior resident magistrate togatwara resident magistrate that is the hierarchy. Now, these are the courts chia first instance. Yani, chintangani echiyogo chakera ekina. Now, chi magistrate court, nchiwati nga tutokoka pecuniary jurisdiction. Ekero kuna kauli na neki nota etogambe, usogambi omuntu. Ebi ntombiro kurari gereri. Ntobwate egento yoko jurisdiction jurisdiction na nkubwaki asewochie koti yogochia ekikugambe kinagyo na jurisdiction ekinebutoire ekaba chinganga tofauti pecuniary neye chibeza pecuniary gere chibeza egente kokugamba obule mobotete togambe kinakyaye no bwa value ki no bwa kerengo ki kienibo obule mobole embassy Ndizi TV enyomba ne agachiro studio nero igobole mobo bole milioni 20 eyu ya rule it out na bole mobo kineke nge ko irwase magistrate court kineke ko irwase high court magistrate court yekugamba kina kende gyonsi kerense ya 20 million okay na 20 million ye yabone na gotebi gotari na gotena bonsi chi magistrate yinchi kambe kina ya 20 million a chief magistrate nere igoro nere ikechi 20 million okay ababande resident magistrate yeko chemo na chemo bekena kinara kambe ne ya 10 million go chance 5 million go chance pecuniary jurisdiction ne okobwa ose chinguru chie court ko gamba evaluate property kwa manya go chento kuna territorial jurisdiction territorial jurisdiction ekinege abantu abago baruanirete nyakoe tigandwe example kerato berange abantu abe baruanirete motemo mwamu gere between mange koti ya manga elo koti ya manga ogembo yoko mo advocate wenza meriende ko sayo mo orio soereire igoko mo koti otena koti te bwati ko bwa woko ambe kineke asina na go serete nyakoe embassy na simolete te kineke no gembo koti yarenge ndonge ko gambe kineke igere kisi locals ekierete irega ogembo na kyo ntamaidi osoko ire to ogemba senge chirange na bo irinda na liyo chabwango gambe kina eyiri chiko nerigereti ayuna na achekobo kunya na chatabo ntobwate chi boundary ntobwate chi area chiakire koti egoika asobono gari bwali so ebina gote bile territorio na pecuniary jurisdiction chi magistrate echibwate chinguru choko gambe bina of the first instance bine bibia ekina kiriye tangani o chakire kina kage chakabeiga ebintu bibere kaba se jurisdiction yaye obuno bwaro bweko gamba nandi getware value eriye koti yuyancheire ko gambe kineke yes kero kendo omuntu nataka go transfer osekine kia ekere tutebe high court
gosekere koti ende yonse omonto na bwate chinguru cho gotanga bone kine kiane kerusigwe koti ari kera tu gose na magistrate ekiagera na gotebigo women rep omusubate Aisha Jumwa ntwaro chene kina kirike mubwatira nitikia mada lakini nari geteri rubenga kine kikiaye kiiraniwe back to magistrate court igongo muntu nabwate oboene bwoko museki na kera segete koti gete gose high court gose koti ende yonsi akerete gocha sata gete kigambe the power will transfer in korua say one court to the other nero aseri katiba and geire high court yoka nere what that power to transfer case the high court akirukwa make the application and it is wisdom and the decision after looking at the facts una juma whatever mwancho twabere asogo kwana ekina particular teri right lakini ekina kerige wa inkere the news bono nero sabete court yeri application ya megati arena ne bwata merit nobo na kitokoro kase merit asekebusi merit bono oborito ne bwata oborito bugwanchire kine kerusiwe court yana na kera ngunse high court na rego decide no mo judge yoko na chekinekyo eyineke katiba eyineke sheria na nabe court yakoira ni kinanse osegetiri iguru eyitubwati eyiteri challenge eyinege ndokera se our civil system but now again take mo bwente kurigereria reasons kieke otegete kinakebe transferred ebina bibi kurigererirwa ekero gukwana because a magistrate court that jurisdiction yogotegerera kina itangani na ekineke egotegerera wekakebe under the threshold wegetwara oborito buri bwanchere bwe Richiko nkeganda isiko otherwise yego chikoba na landlord yego chikotugutwa maybe as appeal wose kebe a preliminary objection ever raised ekineke kere nande at one point nabona ande court you high court era minie kane onye bolitombo iyo obota kerete kina ke transferred right omete ekatiba ge wancherete na nobo kamambyo te na chiete studio igoro sare njera treated or non discriminated that is a ground you guys say nerioka njera kwangira nereti njera kwa represented go chazende na bonko mnyoka kotini ndana tenene sara na andi tukolinde ginkwanda gali studio tabasoka rona korete ne katiba ruwe so montonde bwansi na bwato bosibole wo approach koti atene kenkeri boronge e koti yoka enachi yes tumendese tu akolre chi subdivisions tu kwani territorial na pecuniary asensema ya magistrate court ono to taraso ase high court kendenge tu atirma yes ndutigale tiga lakini otara iraneri na rega igo kuboli omwanchu murigeria okorokwa Benson akuboli nga wakili who qualifies to be a prosecutor who qualifies to be a prosecutor ene topic to bwate na ande to bwante ko kwenye kwanera as a prosecution lakini asibono igase Richiko rieto umuntu who qualify ko a prosecutor is an advocate in the High Court of Kenya. Umuntu conversant with the legal system ya Kenya. Umuntu conversant with the laws of Kenya. Umuntu conversant with the criminal justice law ya country. And then there are particular prerequisites that the office of the director of public prosecution has laid down that qualifies somebody as a prosecutor. So prosecutor, formally ngaba police. Aba police now ngaba inspector, baya ba co-opted baba chi prosecutor. But now katiba kaleta ega create the office of the public prosecution. Now this office is getting independent. So they got separate the police as the arresting officers, the investigating officers, and again they used to prosecute. Now we have the police to arrest and investigate, and there is the office of the director of public prosecution to prosecute the matter. And the other side, we have an advocate to come and defend. And then on the other side, we have a judge or a magistrate to adjudicate and bring all these arms together. Yani gwikatutuara antu batatu omo na chiebina yes omo soeri mosweri no mwegereri
Buya sana. Silva Obino agote ngabatureti barabonka iba kubarwa. In the justice system yeito, abatureti are just a creation for the smooth running of our society. Yeah. Now, there are no laws machikota yabekiru ako anchor positions chabatureti. But in the Succession Act, ne wata se kwanete na oiko monto amanyekane nga yamenyete. So na kyokoro cheteri rubali kuri kuno mo chief ligota na George Nyawosira igarenge omumenyi bwa buone area yani. So eyu bono ya chinguru mpaka abatureti kena bamanyete kero monto nga yamenyete nga yaruwete. But there is no real law na they decide une kote ya more justice I think Mabeya na decided kina kemo kwamba gente kenke ya Richiko abatureti use nyumba 10 yaya. Bia mono moncho muligereria nigotole na barrister attorney George Muraraniga se studio yogendrete gotobo bosemia no bumanyi igoro yebigambiro bito asenseto ya Kenya teturaenda sense maende studio sumutimo komoke tokoirana tumanye konya kolinga lingere bisero bito ekerako na gototebechi subdivisions chigotoka ase bigambiro ao imenseto ya Kenya Ndizi TV nero once bumogusi endra gotobwate wetera senchira ya Facebook Ndizi TV News enchira ya YouTube Ndizi TV News na boigo Twitter tibwebwa magega na bogo tweet @Ndizi TV News tosuka ngwira na tole asegekeke kiribusio. Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi Nigo bono yaki nikirundekerene Nego kurendera Chibiche chinkia Naboigo chinkeno nukukigima Nabogo tonyora Asoro gonkor Bwogusi Neji kaunti chito etanaine Una kaunti ya Kisii Nyamira Homa Bay Bomet Kisumu Migori Nechisemo chinde chinyinge Nigo kotonyora Asite kode ya Star Times Channel 195 Go TV Channel 824 Na free to air decoders Digital TV na Smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao Igo iko yenyore Ndizi TV Nigo turine kirenga Ekio korentera Emerubili emerunge Chinka kichonsi Ndizi TV Obwensu Vuomogusi Osmo Traders Limited neduka ye hardware iyuri miyumu chukisi eko nibintu au vyobwagachi asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikobrukane chirange negwikere chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebinde binge mbabwate bintu byo gutumika gukora plumbing gusekobeke mifreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo ijira se nyumba ya old Sansora building angenegete siniekenene gichigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere eye mukianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited customer satisfaction guaranteed. Umabogani ukamel pa Goko waterna ne television ya Ndizi TV Nikigo korentera umuyigo muritomono Wawariye Womugusi Chitariki 10 cy'umutenyo kabire umwaka oyo abanyangera banene kuvura nkurbugusi buna man pepe sagero kurubonye koni kirwanda umwikabo muziki mintwe kwasa international
ndemba target go chemeremo Numubugi bukanigiata kurwara gon kurwogusi bikundo ontiri amanyire kimama minkara tagete MC Migi Koronyaramba omochigeto gotoka Nyamira mwane manyanga Bagbago kiabageni goikache Chindagira chikegusi niko chiachi kobaroro una chinsaga enderema rinagu obokima bwobori amabera marurano amanyabwari ebusa ne chindagira chindi chinyinge babe kengero eragere mutu nyore ebyanda boigone esese Omuyigoyo nigura chake chinsa ikomi chamargoba na boigo ni bwatanye emeyega ya Valentine's Eve Numuntoyo mumugima nechishilinki chimia isano Omuyigoyo nobeye maseyemo aseti biao ya Ndizi TV Bwate tariki tomocha ubwari bwomugusi Ndizi TV ubwansu bwomugusi. Biama naendo mwanchu muligereria oriogenderete gutubwatia asomorobelio bwerichi kolitikolia rolia alamisi na botuche twakora igakira litikolia alamisi karoto kwimanya ngana ria yatugwenerete kumanya asensemo yerichiko nigo tole na Attorney George Morara korwa Mausa and Co company na wego igasoma gacho Adulax memochie obosongo nero lega studio gutumanya amange igoro yerichiko wakila sengenjo ichinga kinebiro tigatogende tukure korwa se magistrate court ngagetetwa kwanira igoro ya territorial na pecuniary ngina ndi twatigaria sobwango togende high court ne ba magistrate court mategwe katonyere na ebina gotegerera bire chinsagi ibere ya gotegerera criminal matters obokurumi na civil matters aya mangana ya civil ebina arakabere na nere court enchaki asogotegerera ebina ebibere bioka ebibere it's criminal na civil bioka all right igombia igobono tugutiera to jase high court ngo kobangerande na kitoko na kiekoba ase high court tosoro high court mara moja tonyoro tuno mate high court go to bwate chinsagi chiria court yetenenerete ndo bwate high court geko nere court egotegera chi appeal kurwa se binebi bi kurwa se lower courts inyorabo ekina kiana chirukurwe lower court eke otaisa negeti asa tangani obwate libaga lyo go appeal ose kubori na kina kiana nkianogere tubuya ne high court high court gegotegerera ekina kiakurwe lower court ekigetagambe tubuya igokero kende abana siasa aba amonta gota na iberu chikurango chinde kubeke kinaime no agukira high court ebina mbiroro bya lower court bisie bina bya chi MCA nebinde they'll start from the lower courts yes all right ebina bibinde bya electoral petitions cha members of parliament are exclusively to be done in the high court ebina bya judicial administration administrative judicial administration ego beyond pigo bikoba as a high court judicial review mostly for example now kwa totabe na ebintu na ukabutukorwa se county assembly biloko otumeka boya wa mamlaka so naboko mnyoke high court ena cheki nebo eco injunction yote na otene nuko kwa okwegasi kwalenge procedure but ekine kyo mwario asochiko kebeka bona kegambubuya kena chweke nambuya kwa butatu sembo kwa butatu yakoba se the employment and labor relations court so AI court igeko na chebina bile commercial and
admiralty ebinebina byeke byasara chi contract ebintu binde omuburutano yobwege siasa bwege biashara aya high court nere kugambe bina bye bikurwase chi tribunal tujinaho tenege ndegena business premises kwa tago kwa nganyi kurwe nyomba yachire kyagambira se tribunal y'Kinyomba turaisana kane tribunal y'Kinyomba na kyakagamba asokwera na badu na ande high court nere bwate chinguru high court na ande ne bwate chinguru cyo go interpret eke katiba turochie kine kekyana chitugoro yaba sibwako kubwato kwabo bwata obongo bole kungwani ne high court yana chitu high court ne bwate chinguru cyo go interpret constitution nere gotegerera magana erigere na egente ke mokorete gosegente ke gego korwa nkelinganete ne ke katiba ege breakdown eruo wamuzi ya coordinate kona chekena na abantu abamwata abana koro mo bisabwa ya serikali oikotige orizaini na ikote kuri na katiba na bago tabako ekenke ke minje ye katiba yes ne aikotige ko gambe bina bya civil na criminal nero egambe bina bya murder robbery with violence ebina biri bwato borito na ibiko ndasema gender based ebina byo borito na ibiko base magistrate as high court okay na court of appeal now ekirogotiro che otiro cha se court of appeal a court of appeal getenenere no mo president one of the justice Musinga nero president ya the court of appeal now the court of appeal igero roko gaya na gosogote rebi na Beyonce pi ebibia totaisana gitu somonta taisana giti biruete korwase korokoti jineva magistrate ya eko kya magistrate wekagete high court kema kwande court of appeal to gotambuka kuru magistrate court chikubeka court of appeal oikoete court of appeal high court kwanza oikoete high court na ndo otayona tingsana giti kego sinyapi omayakwanda high court omayakwanda court of appeal ose chi tribunal echichina na ndo taisana giti and bado you will go to the court of appeal a court of appeal basically ekiebwata no kuna cheki na kurigere na ekikiana chetu kurwase high court kurwe tribunal enchira ba bangete mbikia mbatanete neri chiko na facts echichira sekineke ya interpret na yebuna twateba a court of appeal court of appeal ge kuna chebina ebago ikaransa abagaka gosabangena nabagaka bali chi judge batatu ose batano na ginalo ko bolinga chi judge ese bench mbalenga bako batatu ose batano a constitution ye o constitute a bench ko tegere kina ye ko rosune president ye court of appeal nero constitute a bench ucho tegere kina aligere kina ke ya George na Sar basata ne keiga yonko beka singe chunge bwata mangana gete amaritake na bekire bench ya batano kusudi okoriga na kero montari kire judgment ya uamuzi ya ekura wono na gocha gawo troch 5 bugerani even number sonchera tejo chira rengane wikonyore ya mere igoro eyerense so egende kuri runa mbalenga banchirana na mbalenga ba ogokana tokuruka dissenting ase eruga yake wakili ntwe seruga yete tomede balenga ba opose balenga ba pinga no ria yo riga yeretie kina keria bibia gake yeretie tare waka alboronge ya igere erebuna kirigeririe kina origerire chi facts chirichiratire motwe origerire nerichi konkiri goteba omanya we can solve conclusion ya yota na iga nchena tinganchera neteneke na bekere court of appeal gere ategerere kirikiana chirurita ne ikekero kende riba kurwe ekwerende yabo ekuna chakwabo buna personal kero tuli batano ni ndigere ligoche kulingana na katiba goteba amaekuru okuna chakwane ne ikekero kende inache from my personal point of view mbali no kuligererie constitution ndigererie gente from my own perspective kero kende nakiye kwira kwanyora tubwate
tubwate ndatebe kwanyora bono onye tubari botana se bench kwanyora batatombanchiranete babere bakanete omanyete ntubwata sege lugha yetu yege sheria tubwate ndikuguna obitadicta tubwate ndikuguna ratio decide yani ebi neria na ekerona na chekineke osasoko okoegena kwana osoko ligiri kwana kwe ekineke egentunkere narora lakini getabuga ntiko form part of the ruling area getabuga ntiko bekumaria lakini ekikere angene lichiko usikere angene kikatiba so a decision area kero mo judge kero mo magistrate inyora egasara usomwancho no morigereria kero mo judge mo magistrate nabwate gentiko ngana discretion yani nero kunacha nero korona nkia kuna chase kina gete obo bisibuaye chinguru naire ne katiba na chinguru echaire to gwanda kumugambi siko garia ya nabekero burangeti na kenege ntana chitasinge cyo yegasiye igo kina goika kero magistrate onye toisanegeti goika wende high court korwabo omanya kwenda court of appeal to koruka wende igo tokogenda yaya na high court bench abacha jimbelenga bako sobara bunoyo mo kuna jeki just one judge just one judge okay bono togende supreme court ekando chitutigale chideka ngeisan Supreme Court ake tutebe nere court abantu abange tutamanyetine gasi yaye nere bon ne Supreme Court ne creation ye katiba yeto nere yanyebegeto ntwa wate Supreme Court asense ya Kenya sege kigetambe sana ase uhuru ntwa wate Supreme Court egache karuswa ne katiba ya begeto ya 1963 so Supreme Court basically igentere yagotegerere bina bikorwa se court of appeal via particular magnitude tari kina kene gonskererwa se Supreme Court Supreme Court basically yagotegerere kina gia a dispute a petition ya president akaroko Taiwan koro no yo wire chikora jo president the Supreme Court yoke whatever Supreme Court yagotegerera amangana ya go interpret the constitution amangana exclusively I will interpret the constitution Supreme Court ne bwate chinguru echo Supreme Court ne bwate chinguru cho go interpret amangana ya devolution amangana ya chi county national government ne chika serikali ya chigenga igere exclusively responsibility of Supreme Court. Supreme Court tarikina tokuboka bunanche naye Sara kyoboremo tomnyage Supreme Court nonye ne sailing babegete chi particular chibasa chibekire choko na choko register kina Supreme Court yokange wanchera nje na Sara naye toire kinoro because Supreme Court teri court ya rosiri yogotegere binte bibire bike igere a court ya maskani ya manena sense yoko gayana wosego tegerera amangana yale mona yeke katiba usamangana affected chi county usamangana affected obo moyo nobo menyo waba na inchi ba Kenya tari obo menyo nobo obogaya ni bwamangana George na Sara lakini amangana usikanete na Kisii County na Migori County yes yes ne bench yaba twanyora bale 7 judges barabune kere ba voting yekorwa saba 7 barabu 7 ndo chene even number na beko baigo kwaroche na petition yo mwario ya lenge Justice Maraga Smoking Wanjala Lenaola Mwilu na baringa batano bali ba dissent te baringa babreboka Ojuan na Ndum torochone kurabagete mune kurabagete keria ama buna kwa breakdown ne judgment yao nere koro kuna igwanchera na goso gwakana na barubukiro monta gwesomera uamuzi ya ye uamuzi yao gokurika toiko kobie ya nyagete ya Sara na Jacobi ya gokurika yabona na kikwarigereria ebipengere bye katiba bipengere bya machikaria ayaba ababale tete submission cyabo buna bago breakdown na bago ikanse kwamanya ikansa kwa conclusion ya watana igaga George na rogosete
Okay, Judge Brighton moino gagu, orikana George ta gosete, Saro gosete. Kebati moino, orika George gosete. Janet arike George gosete. Bono gagu origereria George ya tabi gagu. Abamba ngwereti. Na bere boy. Nara kwa Duke Mauti akoteba kuri kwa chinsema cha Mwembe. Aiga sensema ya ito ya Bosongo. Nauliza wakili to differentiate between a lawyer, an advocate, judge and a magistrate. Nkagerete Duke wakili natanga na koeresera mangana yo gusena kibika burungi. Bononye tege tiko iwati mele kitoko mokora. O differentiate advocate and judge, lawyer and magistrate. Omo magistrate gari omo nogari go so yo tenete court ko chief magistrate court go sense chief magistrate resident magistrate principal magistrate nando we kabo mo advocate nando we kabo mo lawyer o somere Richiko nando sign it role ye bo advocate lakini bono o tambuka moino ko bo omo na chebina omo advocate no yo ore lawyer o somere Richiko Nando sign it here all yoko bo advocate wati kento kuna P105 nechi namba chito uchimo no mwaka kwa so ateke tenge kigeto bas iko kwa kodira omo judge no montore miaka ikomia se practice na wetania what experience oromo advocate oromo lawyer oromo advocate o sign it here all ya advocate nando oetete interview yaba judge according to the Judicial Service Commission. Nagike tu arono ani ribari kuri mo Chief Justice. Commission area Judicial Service Commission na area conducted interviews. Ngawe kwetere interview ya Judicial Service Commission. Bon. Na ganito gendera kora kini biro byangire. Biro bitu byangire P Attorney George na aragoteba akoro kwa agoteba amekusalimia sana tatebe tirieta kulinda goteba ngana abaigamba kurigereti Hezron Swale Laban Chalbert Taylor Boss Mahindra John na Fred Osoro hata vile wanaangalia show na iko fire iko moto. Thank you very much. Wego baligereti kora gusiya itogaiga wakili engana yao yo mwerio kulingana ningwana tobate ilitukolia lero. Engana yane no yo mwerio ne natia to genderere koba ange no komanya o tobe no basemia sa mangana Richiko igera keye amangana mange aye burutano no mo na malumba na segusi yeto tonyore gage wiki gocha na ande ga to no gera mangana Richiko mbia mono sa asante mbia mono wakili atoni aso wikase studio yetu ya Ndizi TV konya gototebia mangana mangi goro ye Richiko. Tunashukuru sana andi teganya sanya ukolinda ndonsi aso konya gutara. Mbia mana. Mwanchu muligirire goikerabo no to wikoro mwari gwenkwana ye Richikolia lero igoro ye Richiko. Tiga tokore igana nde wiki gocha Richikolia Alamisi ncheni ngongoro kwa Sara Nyarangi Ontitah kolende nkuira na tulino yo mito Brighton Makoli egara tokoro morovelio Ensakia. Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi Nigo bono yakini kirundekerene Nego kurendera Chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima Na bogo tonyora Asoro gonkor bwogusi Neji kaunti chito etanaine Una kaunti ya Kisii Nyamira Homa Bay Bomet Kisumu Migori Nechisemo chinde chinyinge Nigo kotonyora Asite kode ya Star Times Channel 195 Go TV Channel 824 Na free to air decoders Digital TV na Smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao Igo iko yenyore Ndizi TV Nigo turine kirenga Ekio korentera Emerubili emerunge Chinka kichonsi Ndizi TV Obwensu Uomogusi Ndizi TV Obwansu Uomogusi
Mema no mwanjumuri kiara kwa gendere gutubwatia nekromwat nonane no wakili George yasemwa kwanira mangana mange na saro Ontitah Richiko mete nede buya tumanya Richiko twamanya none bigambire bitu mbya mono George wakili George asogo just studio na kwanira abantu 20 nonje na sina ikaransa ake nanje na amanyire na atwariro manyi go mwanjumuri nande tikatumirane litukuri aramisi akato kwanira Richiko na kire gwakira uchikwirana endagendera litutakulikia na manga arenge atakora tutunya sasa manane lituko osewi ewiki egochego watetariki manyana nande wiki egocha wakina base studio agendererie asatigira togenderia asatwabikire free stop rero togenderie gochiposikia no gwesemia otwegene na kwanyare ko gwesemia siri tukuri rero igotiga tubwate nande tariki wiki egocha ona nande ndori chikumurka wakili barista ose atoni George Murara igombia mono sana singincho tu asangire kora chinsa 12 maka bono chera girange chinsa isate biro bito bia tamire kigima na ndito tabangambia mono sana asiwatara na intwe korobaga kiete mpaka chikire chinse chiga tiatokorega na ende litukolia Alhamisi kolende mambe na litukolia Free Friday tiatumira nekara tukabwato musanito ase studio ikachinga kichinde na ende nchengoro kwa Sara Nyarangi Ontitah mbia mono omwanchumurire mwensi bakera mbemo nasingijo kunyora libagali abene gutubwatia kisa twaga chagete chinsa chiri 12 goikaboniga kuna abasisironi Sware Lapani Carbet Taylor Postmindra John Freddy Osoro kurwa somo chibosongo barasense Meria Ashimbuli ambago tena babwatiri wakiri asenjera ya bene nandi nabaro banyarire bakonyoro bosemi bwa bene igo kwata etariki ya mona intunyora litukulia mambi ni gori litukulia Free Friday kato yitwatwara musania se studio twatenga keigo kiara tu ikaransire weekend maigo kaba mona intwe litukulia mambia tigo twaro buri bya unapotambe litariane Brighton Makoli